jotono bahai tongbai pujawo bahai tongo enga tabu enga ang friend rok baksa puja bai thangnai tongo nong nai tongo di jotono an video no sung bor thangai tini ekdom surprise si friend rok malai jani gobang friend to thangmalai kisa osubida bagai sung ko ekjon friend se malai sinai no nai tongo an video no jokai